Widih, wadidaw. Itu teman-teman, ada banyak sekali sesuatu benda-benda yang berwarna hitam. Wadidaw, ada apa ya teman-teman di balik warna hitam ini? Apakah ada mainan mobil-mobilan ya? Widih, ayo kita pegang teman. Widih, wadidaw, ternyata berlumpur hitam. Wow, so amazing teman. Oke, saatnya kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan ya di air bersih. Widih, ada mobil apa ini? Wis, gokil sekali teman. Wow, ada yang kecil. Wow, ada kendaraan roda 2 sepertinya. Mantul. Widih, ini ada yang berbaris rapi teman. Kendaraan apa ini ya? Wow, ini mobil apa ya? Widih, keren. Widih, ini ada yang berbaris lagi teman. Ada 3. Gokil. Wadidaw. Kendaraan apa ini ya? Wow, nice. Widih, ini ada topeng siapa ya? Gokil. Wadidaw, ada kendaraan roda 3 sepertinya. Wow, kita kumpulkan semuanya teman. Gokil sekali ya. Wadidaw, ini ada mobil apa ya? Widih, ini sepertinya ada hewan laut teman. Mantul sekali ya. Wow, nice. Kita kumpulkan semuanya teman ya. Nanti kita bersihkan di air bersih. Wadidaw, mantul-mantul teman, lihat. Widih, ada mobil apa aja nih ya? Wow, gokil sih. Widih, lihat teman, ini yang panjang kendaraan apa ini ya? Wow, sudah selesai teman, lihat. Saatnya kita mencari air bersihnya. Let's go. Teman, sudah ada ya air bersihnya. Oke, saatnya kita bersihkan teman. Widih, ada mainan apa aja nih ya? Wadidaw. Kita mulai yang dari panjang ini teman. Ada kendaraan apa nih ya? Kita bersihkan ya. Nah, keluarlah kereta api cepat. Betul sekali. Kita letakkan di sini ya. Selanjutnya kita ambil yang mana lagi? Widih, ini mobil apa ini ya? Nah, ada mobil derek. Gokil sih. Selanjutnya kita ambil yang mana lagi? Wadidaw, ada mobil apa ini ya? Nah, ada dump truck, mobil pengangkut pasir. Nice. Wis. Selanjutnya kita ambil yang mana lagi? Widih, ada mobil apa ini ya? Kita bersihkan. Nah, keluarlah mobil tangki. Gokil sekali teman. Wow, kita ambil yang mana lagi ya? Wadidaw, ini ada bus sepertinya teman. Nah, ada bus tingkat. Gokil sih. Selanjutnya kita ambil yang panjang ini teman. Widih, ada hewan laut sepertinya ya. Kita bersihkan teman. Wadidaw, ada hiu megalodon besar. Wow, so amazing teman. Selanjutnya ini mana lagi? Widih, ada mobil apa ini ya? Keluarlah mobil ambulans. Gokil sih. Mana lagi teman? Widih, ini ada kendaraan roda 2 sepertinya. Kita bersihkan ya. Nah, keluarlah motor GP. Mantul sih. Ambil mana lagi? Wadidaw, kendaraan apa ini ya? Nah, ada bus telelolet. Gokil sih. Gimana lagi teman? Wadidaw, ada motor sepertinya ini ya. Widih, ada motor cross. Keren sih. Gimana lagi? Widih, ini ada mobil monster sepertinya.
Nah, keluarlah mobil monster. Gokil sekali, teman. Kita ambil yang mana lagi? Wadidaw. Ini ada topeng siapa ini ya? Nah, ada topeng Batman. Falcone's idiot kid decided to try to play in the big leagues. Betul sekali. Yang mana lagi, teman? Wadidaw. Ini mobil apa ini ya? Keluarlah mobil truk molen. Mantap. Betul sih. Yang mana lagi ya? Wadidaw. Ini kendaraan apa ya? Nah, ada forklift. Gokil sekali. Yang mana lagi? Widih, ini ada kendaraan angkutan umum sepertinya. Kita bersihkan ya. Nah, ada bajai Vrindavan. Gokil sekali. Selanjutnya kita ambil yang ini, teman. Ada mobil apa nih ya? Nah, ada traktor. Mantul sih. Yang mana lagi, teman? Wadidaw. Kendaraan apa ini ya? Widih, ada mobil damkar. Gokil sih. Yang mana lagi ya? Wadidaw. Ini ada mobil robot sepertinya. Nah, ada mobil robot Optimus Prime. Mantul sih. Yang mana lagi, teman? Widih, ini mobil apa ini ya? Nah, ada mobil tempur. Gokil. Yang mana lagi? Wadidaw. Kendaraan apa ini ya? Nah, ada bulldozer. Mantul. Wadidaw. Ini ada motor sepertinya. Nah, keluarlah motor GP. Mantul sekali. Wadidaw. Lihat ya, teman. Ada 3 nih. Kita ambil semuanya ya. Kita bersihkan. Nah, keluarlah pesawat jet. Wow, gokil sih. Yang mana lagi? Wadidaw. Ini ada mobil siapa ya? Nah, ada mobil bapak polisi. Gokil. Yang mana lagi? Wadidaw. Ini kendaraan apa ya? Widih, lihat teman. Ada mobil balap. Mantul. Sih. Selanjutnya kita ambil yang ini. Wow, apa ini ya? Nah, ada helikopter patroli. Gokil sih. Wadidaw. Ini yang 3 tadi, teman. Wow, ini ada monster sepertinya ya. Kita bersihkan. Widih, lihat teman. Ada monster Godzilla. Wow. Wow, keren sekali teman. Wis, kita letakkan di sini ya. Widih. Selanjutnya kita ambil yang mana lagi? Wadidaw. Mobil apa ini ya? Nah, ada mobil sampah. Wow. Untuk mengangkut sampah, teman. Kita ambil yang mana lagi? Widih, ini mobil apa ya? Widih, ada mobil silinder. Gokil. Yang mana lagi? Widih, ini ada mobil siapa ya? Wadidaw, ada big dump truck, truk tambang teman.
Gokil. Mana lagi ya? Widih, ini kendaraan apa ya? Kita bersihkan ya. Wadidaw, lepas teman. Ada beko ekskavator. Mantul. Widih, ini yang terakhir teman. Kendaraan apa ini ya? Kita bersihkan ya. Nah, keluarlah tank baja. Gokil sekali ya. Wadidaw, lihat itu teman. Sudah bersih semuanya dari lumpur berwarna hitam. Terima kasih teman sudah menonton video ini. See you next video. Bye-bye.